Kipa umin, amasapen in, tuni chan gei damna phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, tunia taokhom dinga hung kalsong ho, online a pang ho hijongle nabonchauvin, Pakaiu Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin pesoh kei uve. Kipa thu sei tagoma phat chomcha kahin lah masat ding hintin, banting le evangelist nun taona in lamkai diu ahi. Tunia thanom tah in gel sanga tamjo kisukhom uvin ahile, kipa um lheh jengin. Hitabang phat mantam ho igel a le, amantam dan hi akihechen cheh cheh in ahile, kipa thu isei, sei ding tilou hi, adang hi um behseh talou hi jengin, Pathen in iphattheinau hi. Pathen in mapui dan ti ho athupi in, adih in, jan hin jong counseling lolhing tah in achal lha in, chujong eiho jouse taona jal ahin kipa thu kahin sei in. Itaokhomnau jong hi amachal jingin, jet le vei a hung kalsong hi gelphah lou lou, mun chom chom a kona chulai mun counseling ding henlang, taona pang ding hijongle ikibe jing uvin. Online a jong hin kibe jingin. Chujeh in jong Pathen ithangvah uve. Ahethem ho chu mi hampha, Pathen in mi hampha nahiuve ti, hampha mong mong ahiuve. Chuti lhon chun chulai Pathen in ingansena ho machal jingna dinga eima theicheh a pan ilahnau hi, mihem kivaihomna hile, ichan geiya hi ilolhin diu hi tahsan aumpon, Pathen lhagaovin eipuihoi uva eivaihom u ahi ti hi muchen ahin. Hijeh in jong Pathen ithangvah uvin, avantilte eingasah jing uvin, ama ama panmun na theichan a hi eikithopi uva, eipanhu jing u ahi ti hi ithasetna lou diuva kahin phondoh kit in tin. Sun le jan in chulai kihon kichol man louvin pan akila jingin, imut phat timing ho jong hi akikhin toto jingin, tua vang hi khovah kon lang kapha tauvin keiho jong. I kati diu ham. Ahivanga hi mi hina chu kigop lih tante tile, Pathen jal in vet thei hamham in akium nalai in. Akithao ham, akipom ham vang chu kahe tapon. Akimelse pon na. Pathen in eidinpi nau le Pathen in eijep nau ahin. Pathen in mi adinpi a, Pathen in mi ajep hoi teng le mihem jep sanga hoi ahi. Tiang chu kahin phon nom hin tin. Tunia adeh a kipa umpen tah khat chu ipi ham tile, inei het tah diu ham. Ajou lang le hin refreshment inei diu hin na. Neh ding don ding hi ahung kitol lut gam tan. Kah kah le ithao kidona dinga, ithanop chehna diuva, kah kah le Pathen in alungthim uva thu ahin sei a, khat khat hitabang na hung toh ji hi, eiho jong ikipa soh kei diu katahsan in. Tuni hin Pu Thangja le Sehlon haosapu le inneipi jong atahsa tah in, Nu Kimboi. Ajou ang chu la asah u hile kilom in na. Keyboard jong chu amaho na kimeh u ham. Kati ja leu ahi. Talent hoitah ana nei kit uvin na. Hichea hi, ni hijat nampi a dinga Pathen henga taona panla ho, amahon jong mun choma um ahi jeh u chun, online a hung jao jing ahiuvin, ijakai ho toh tahsan thakhat a chebom ahiuvin, eikipapi uvin, apuna uvin, eingailu uvin. Hia chu idangnou na diu le maban a chesanga thanom tah a pan ilah na diuva chu gelkhohna jal a neh ding don ding in gonpi u ahin. Ajou lang le iti phat le pha ding ham, chuchu lamkai hon hin gong in tin. Ina het uva ikipa soh kei diu deina kipa thu kahin sei hin tin. Ibonchauvin ikipa u vetsahna in amani dingin khut ana beng u hite. Ama hi WhatsApp group lah dunga jong hin nasatah in pan ala in. lhagao galsat in apangin ahethem lou ho hi ahoupi in, itia eihon kimoh nilpi pi pa hoilou hi ama hin chingthei tah point to point a Pathen thu toh kitoh a hi ahil jin, kei jong kasim jin, kalungthim atongkha in, kei jong kakitilkhou lheh jin na, Haosapu chunga jong kipa thu kahin seiyin. Tulanga hi ama jong ahethem ta ding ham, athip tan, kakichol tai atin. Kei jong pan kit a kana pan hin, kahethem phat na hi, kei jong kakichol ahi. Hethem phat le kichol ngai. Ha donbut lou ding hin. Kaseidoh nom khat hi, tunia ihetsau hijongle, kamuchen khat aumin, hiche komkal lai hin. Phatah a, hindem adeh deh a, ipi ham, kidah leu tabanga eigel u chu. Kon khat hin. Group dunga jong hiche ho pou hi hin polut hih uvin. Na, imacha seikham lou. Kidah umtah. Ipi ham, asei jong kahe, ipi toh kahin tekah ding ham. Thulah lou tah, kidah umtah, man lou tah khu ahin sei jiu chu. Group dunga jong hin polut hih uvin chu hi. Ipi ham, ajou khat le, ahethem lou ho, chapang khangthah ho, alungthim u, kihei koina bep le ahilou lampia lut kha uvinte tia, ile kichat u thilha mong mong igel u ham, ahilou le chekhel mong mong igel u ham kihe talou na. Hiti leu hin hotna le thetna hi nasatah in aumin. Kamudoh khat chu ipi ham tile, kahet lou ho vang chu kahet lou ahitan. Kahet chen mi jong aumin na. Ami kademna hipon, kahet chen mi ho kavetna le, kamudoh chu ipi ham tile, hiche laiya itoh ho le ibol ho hi, Pathen na dinga ipanlah ho hi, hitabanga sei ho chu, hapta khat jou ding kamu lou hi. Atheng thenga, Pakai mina challenge kabol ngam e. Asopi jeng jong hung khol jin henlang, a in a hin chomkhat lhung le aning kitala theida a phun thei bep ngan hi chu kami hetchen ho. Ikiphatsei nau hipon na. Hiche lai muna hi Pathen a dinga hinkho pumpi le amun henlang, a family henlang, ijakai hi Pathen a dinga kikatdoh le pan ilahna pau chu kasei uve. Eiho chu ilhing uvin. Khat iga kholai le na itousot jong le boi pha ding ahipouvin. Adeh din chapang ho kipui henlang, hung kichem henlang, insung insung nenu le lunghang diu hen. Chulai hi tutua hi mi 30 val kicheng ahi. Koi koi ham jong kei hin kahet jou talou hi tua hi. Aum ho hi, nungah chapang, gollhang chapang ho. 40 lhing dih chan hi tutua um hi. 40. Oh, 40 lhing ahitai. Ai, neo khat hi akilha thung lou le, chulai jong hi ahu hi, ipi ham, akitum dan khat. Lungvai a hung kilhu mai thei. Kihe jou jai lou. Ahivanga, thei dan a, mu dan a ti umlou chu Pakai jal a na. Hoilang kona neh le chah hung lutna, hoilanga chu ipi kineh a, ipi kisil a, ipi kadon uva, ipi a tui jah mei mei jong kahisah ma le lungdon um khop seh na hi. Nikhat nini thu hilou hi. Akum a khat a chu kum lhung lha lhung a hita chu kiboi hen na. Kagel a le, ahet them lou hi ti pa kamu chen in tin. Imacha kalungboi talou chu. Asei khel ve, adem khel ve ti pa joh hi kimu chen in tin. Asung langa eiman itoh itham pa ikihet chen a le boina ding aumpoi kati na hi. Ahi chu Pakai angsunga result hung soh thotho ding hin tin. Thutanna mang hung lhun teng le. Tua hi hase kisei uva kana lou chu. Amaho jong demna hilou pi, amaho jong bolthei khat anei diu chu. Pathen a panlahna jong anei diu, amaho line a chu kiphalou mei thei chu langkhat na. Jongle eiho bolpen chu amaho jong bol jou hih ve to. Jan pung 2 pung 3 chan ha ding, adamlou boipi ding. Lungdon um tah khat. Adem hon eithet tho, eikidah tho hi a, ingaicha u hi chang jou lou dim kit hi chu. Tua jong hi eingah hon to chu. Program kipan ta nei le, kan dalha u. Ana khongai in kiti. Ahivang mo kap dih diu hi chu. Ikibah lou dan u mihing hi na. Abang khat chun kakidah e hin pulut hih vo, seiging hih vo, cho tabang hi. Insung group, WhatsApp group na seiging hih vo ti lai a hi. Kon khat hi chang jou lou va, kap dih dih um kit hi chu. phone a jong. Jan lhah nung kihou seng lou ahi. Hia chu itoh itham pa hi eimani kihet chen pouva le. Min idemna ho pa hi lungbuipi a lhahsampi ding ahipoi ti pa chu kahin phondoh hin tin. Chu tua hi ikikhopna mun uva jong, jan hin jong, Saikul langa pat a mi tampi hung jauvin, Singngat langa kon jong hung jauvin, Leimakhong langa kon jong hung jauvin, Kangpokpi langa, hilai tum lah, vel lah dunga jong, hitia chu kisukhom a. Ahile, akidan dan chu, chulai muna hi mission thu kisei lou chu. Mission thu umlou ahi. Nangho houbung, keiho houbung ti jong um dih lou ahi. Counseling jong. Pathen thu chu jang kei a ihou pau chu khat hi bou chu. Kikhop ni hung lhin le, a inheng teni hung jutna kibang kit lou chu. Khat pan kholang a jut ding, khat pan kholang a jut ding. Khat pa kachena a kahou got Pathen chu achom hile kilom chu. Athah hon nana jah diu ham, alui lang hon nana het diu hin, keiho haosapu hi, ipi ham jang kei koi a thusei ho hin na. Kipat til lai a chu ipi tem lai a hi, kana kithopiu evangelist khat akou hi chu. Hilanga hitabang thu um tan program kipan taute, taona inei diu ahi, atile. Keiho tunin program khat kagong uvin, hoilang lang ham a taokhom dingin kakipan doh u tauvin, nangho nakimang uvin lang tunin keiho mun chom a kagache diu ahi atile. Hei, nagachena diu pa langa hung bou ve ati chu. Athuphon um ni khat ja kou chu. Ana kachena diu pa mi langa um a hoilanga ipi nagabol got ham ati chu. Chuin houbung thu akisei pon, tunin jong kivel leu hen, houbung hi ijat ham khat itoukhom diu chu. Counseling a khut kadop jiu le, kakikimset jiu chu. Atampen hi KBC toh, KCC toh, ECA ho atampen jin. Counseling a kakipa cha. UPC lang ho hi kimajao chai kamo ta. Gang u chu. Catholic, Presbyterian, Sabbath ho gei gei hung jao ji. Sabbath ho nangho Pathen hou nahipoi kati khat nan veilih nom di chu. Nangho joh nahiven ti diu chu. Pathen ahou lut lut vana. Amaho, keiho bou Pathen hou kahive ti ngam kit hiu chu. Ahivanga ibonchauva ihou chu achom hilou Pathen khat hi chu. Hiche Pathen khat ihou chu jang keiya ihouva, ivahchoiva, ama thu chu iseiva, ichepiu ahi, chulai ahi. Adang iboipi pouve, ti pa chu, chang chu kahin seinom hen tin. Henge. Ahung kalsong ho, mun gamla tahtah a kona hung kalsong ho le, adeh a tunia haosapu le haosapi in, kipana jal a, ahung phah keu hilouva, neh ding don ding ho, chan gei ihung gonpi ho. Kipa um behseh a le, kipa thu, ikipa khom diu deina, kipa thusei a kahung dindoh hin tin, hichan chu hin tin. Bible chang mun ni tabang kahin sim ging nom in, kei phatchaina dingin. First King, Lengte khatna, bung 8. Chang 56. Che hin sim masa nge. Ana ngaikhom ute. Athutep bang banga amite Israel kicholdosah theija, galsat louva umsah a Pakai chu nunnom hen. Pakaiyin alhachapa Mosi kama aseisa athutep thupha, thupha tahtah ho chu khatna khat jengcha jong athona aumpoi. Tunia jong eiho jong galsat louva eikoi theiu Pathen ahin, Pathen thangvah ute. Athutep thon ngailou Pathen ihou khah jiuvin kipah utin, Pathen thangvah ute. Psalm 145, chang 18, 19, 20. Psalm 145, 18, 19, 20 hin sim ginge. Pakai chu ahenga taote koma anai jingin, atahtah a taote henga anai jinge. Ama gingte deichat jouse abulhit peh in, ataonau angaijin, ahuhhing jie. Ama ngailu jouse Pakaiyin ahoidamin, migilou jouse vang asuhmang ding ahi. Athutheng isimdoh u Pathen in ibonchauva phatthei eiboh peh tauhen. Enge, kei phat ni chan chu tante, kakipah e. Mabana thanom tah a ikimanchah uva, abana evangelist nun phat nan man ding ahin, taonan lamkai na diuva, Pathen ama jong hin dinpin ding ibonchauvin, tuni hi ipi ham Pathen in eiseipeh nom inam uva dinga, ipi jah beu poimo ham ti chu Pakai lhachan uva kona ina ngai diu hintin, ana kigu cheh dingin Pakai minin kahin tem uve. Kei phat chan chu tante, nabonchauvin Pathen phatthei naboh hen.